Taẓallit n ṣṣubḥ neɣ taẓallit n lefjer, d acu i d lferq i yellan gar-asen? Ihi uqbel ad bduɣ, ad d-iniɣ: Alḥemdulillah, wassalatu wassalam ɛala rasulillah. Ihi, ay atmaten, ilaq ad nẓer ɣef akken-nni taẓallit n ṣṣubḥ neɣ taẓallit n lefjer kif kif, ulac lxilaf i yellan gar-asent. Ṛebbi sebḥanu ifreḍ-aɣ-d xemsa n ṣṣalawat deg wass. Taẓallit tamezwarut, taẓallit-agi n ṣṣubḥ, neɣ ad s-nsemmi taẓallit n lefjer. I wakken-nni ad tt-nẓall, ilaq ad yekcem lweqt. Lweqt-is mi ara iɛellem lefjer, yetsemma yekfa yiḍ, tura ad yebdu wass. Tebda-d tafat tamezwarut n wass, imir-nni i yekcem lweqt i wakken yiwen ad yeẓẓal taẓallit n ṣṣubḥ. Ihi taẓallit n ṣṣubḥ tesɛa snat n rrekɛat. Snat n rrekɛat-agi ad tent-id-iɣer win ara yeẓẓallen ǧehren, lmeɛna-ines ad s-d-isel win illan ɣef tama-s. Ma yella d argaz, ad iruḥ ɣer lǧameɛ i wakken ad tt-iẓẓal ǧamaɛatan. Ma yella d tameṭṭut, ad tt-teẓẓal deg uxxam, ad teẓẓal snat n rrekɛat-agi ǧehren deg uxxam. Ma yella tebɣa ad truḥ ɣer lǧameɛ, daɣenni yaǧuz, tezmer ad truḥ ad teẓẓal di lǧameɛ. Walakin llant snat n rrekɛat nniḍen yettẓalla-tent Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d nnafila, d zzyada. Ur ttekkint ara di xemsa n ṣṣalawat-agi i d-yefreḍ Ṛebbi sebḥanu. Ṛebbi yefreḍ-d lfeǧr, ḍḍuhr, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica. Kra n wayen ad ternuḍ zzyada, yetsemma d zzyada i terniḍ sɣur-k, tesɛiḍ laǧer ɣur Ṛebbi sebḥanu. Ihi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, di lḥayat-is irkel, yettẓalla snat n rrekɛat n zzyada uqbel ad yeẓẓal snat n rrekɛat-agi n lferḍ n lefjer. Walakin snat n rrekɛat-agi i yellan d nnafila, ilaq-ak ur tent-tettẓallaḍ ara alamma iɛellem-d lefjer. Yetsemma, i wakken ad d-sfehmeɣ akken ilaq, melmi i iɛellem lefjer, iban-d tafat tamezwarut si lǧiha n ccerq, ad teẓẓalleḍ snat n rrekɛat n nnafila. Ad tent-teẓẓalleḍ sirren, mebla ma yesla-yak-d win yellan ɣef tama-k. Ihi, tigad-agi d zzyada. Mi tfukkeḍ snat-agi, umbeɛd ad truḥeḍ ɣer lǧameɛ, ad teẓẓalleḍ snat n rrekɛat, keččini akked limam, ad tent-yeẓẓal ǧehren. Ma yella d tameṭṭut, ad teẓẓal snat n rrekɛat n nnafila, daymen alamma iɛellem lefjer. Imir-nni, ad tekker ad teẓẓal snat n rrekɛat n ṣṣubḥ i yellan, neɣ n lefjer daɣen, kif kif, semmi-yas akken i k-yehwa, i yellan d lferḍ, ara teẓẓal ǧehren. Winna ara yeẓẓallen uqbel ad iɛellem lefjer, ur tewwiḍ ara tẓallit-is. Aṭas n wigad, matalan, yebɣa ad iruḥ ad ivwayaji. Ad d-yekker ṣṣbeḥ zik i wakken ad iruḥ ad ivwayaji, ad k-yini ad ẓẓalleɣ ṣṣubḥ deg uxxam, umbeɛd ad ruḥeɣ. Ma yella mazal ur yekcim ara lefjer, atan taẓallit-ik ur tewwiḍ ara, ur tt-teẓẓuleḍ ara. Tettwaḥsab d nnafila kan. Ma yella yiwen yuẓam, yezmer ad yečč alamma iɛellem lefjer. Ma yella deg umkan ideg ulac ladan, ur yeẓri ara f acḥal ay yeḥbes dayen lqut, ihi ad iwali mi iwala tafat tamezwarut di lǧiha n ccerq, imir-nni dayen ur itett ara, ad yeḥbes lqut. Ma yella ladan-agi i d-ntedden, lmu'adden itedden-d mi ara iwali lefjer yuli. Mi ara iwali yekcem lefjer, imir-nni ad yekker ad yedden. Ihi keččini neɣ kemmini ur tettẓallaḍ ara alamma tesliḍ i win d-yeddnen ɣef wakken atan yekcem lefjer, neɣ twalaḍ ssaɛa di lkalandriyi i yettrusuyen lweqt n lefjer. Llan kra n leǧwameɛ teddnen-d s sin n ladan. Ihi ladan-nni amezwaru, winna ur yettwaḥsab ara. Winna i wakken kan ad d-yessaki lɣaci. Winna mazal ur iɛellem ara lefjer. Winna teddnen-t-id 10 dqayeq neɣ rbeɛ n ssaɛa uqbel ad yekcem lweqt n lefjer. Win yuẓamen yezmer ad yečč ɣas ma yella yesla i ladan-nni amezwaru, alamma yedden-d ladan wis sin neɣ iwala ssaɛa f acḥal i d ṣṣbeḥ, d wamek ara yeḥbes lqut, dayen ur itett ara. Ihi, cukkeɣ ahaqel tfehmem d acu d lferq gar ṣṣbeḥ akked lefjer. Ad d-ɛiwdeɣ s uɣiwel kan, ad d-yekker yiwen ṣṣbeḥ, mi yesla i ladan wis sin, ɣef akken dayen yekcem lefjer, neɣ iwala ssaɛa lweqt n lefjer, ad iẓẓal snat n rrekɛat n nnafila, nin zzyada, yettẓalla-tent Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di lḥayat-is irkul, u yumeṛ-aɣ-d i wakken ad tent-neẓẓal. Sɛant laǧer d ameqqran. Yenna-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها. Yenna-k snat n rrekɛat-nni kan ara teẓẓalleḍ n zzyada uqbel lferḍ, yenna-k tigad-agi ifent ddunit-agi irkul yakk d wayen yellan deg-s. Acḥal icaṭuten i yellan di ddunit, acḥal n temdinin, acḥal n ddhubat, acḥal n lbankat, acḥal n ṭṭeyyarat, acḥal n lbabuṛ i yellan, ayagi irkul ifent-tt di lmizan ɣur Ṛebbi sebḥanu, snat n rrekɛat-agi n lefjer. Ihi ad d-rnuɣ yiwet n lfayda, mi ara d-yekker yiwen ad iẓẓal snat n rrekɛat-nni n nnafila, ad d-iɣer di rrekɛa tamezwarut قل يا أيها الكافرون. Ma yella di rrekɛa tis snat, ad d-teɣreḍ قل هو الله أحد. Akka i yuɣ tannumi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettẓalla-tt, yelha win ara itebɛen am akken i yexdem Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ma yella teɣriḍ-d s wayen nniḍen, s layat nniḍen daɣenni, ur tesɛiḍ d acu yellan. Ihi d ayagi kan ass-agi. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh.